Unión Radio, naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut tatwochb'eeni chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye sumwankil rahok. Li Qaawa' Dios naroksi na'leb' utz'u'ujinb'il ru aatin, naroksi jaljo'kil ru aatin re xk'utb'al lix rahom chiqu malaj re raj naq laa'o taqataw ru chan ru naq narahok li Qaawa' Dios. Wan ajwi' naq naroksiheb' lix rahomeb' li poyanam li wank sa' jun suumalil malaj lix rahom ajwi' junaq li na'b'ej, junaq li yuwa'b'ej rik'in li ralal xk'ajol. Eb' li aatin a'in naroksi li Qaawa' Dios re xch'olob'ankil chiqu lix rahom li wank rik'in lix tenamit. Ut moko yookin ta chi aatinak chirix yalaq k'aru chi tenamitul. Naqanaw naq li ani naxk'e rib' jo' xtenamit li Qaawa' Dios ak xxaqab' chaq jun li sumwankil rik'in li Qaawa' Dios ut li tenamit a'in, malaj li poyanam a'in. Kama' tana naq junaq li jun suumalil nasumla, naxk'e rib' rub'el xwankilal jun li chaq'rab' chi xraab'al, chi roxloq'inkil li xyu'am li xsum'aatin. Kama' ajwi' a'an li naxb'aanu li Qaawa' Dios qik'in laa'o. Naq laa'o naqak'ulub'a li xrahom li Qaawa' Dios, yooko ajwi' xk'ulub'ankil chixjunil li xchaq'rab', yooko chixkanab'ankil qib' rub'el li xwankilal li xchaq'rab' ut xb'aanunkil li k'aru naxpatz' qe a'an. Sa' li hu Deuteronomio, capítulo 7, versículo 6 toj 9, naqataw jun li sumwankil li kixb'aanu li Qaawa' Dios rik'in eb' lix tenamit. Ut arin naqak'e reetal chanru naq li Qaawa' Dios naxye naq wi a'aneb' junelik te'roxloq'i lix chaq'rab', wi junelik te'xtaaqe, te'xb'aanu li k'aru naxpatz' li Qaawa' Dios, junelik tiikaqeb' chiru li Qaawa' Dios, li Qaawa' Dios maajun wa ajwi' tixkanab'eb'. K'aru naraj naxye a'in? Naq li naxb'aanu junaq li sumwank rik'in li Qaawa' Dios, tento naq tixsume li rajom a'an jo' chanru naq patz'b'il re, jo' li roxloq'inkil ut xxokb'al lix chaq'rab' li Qaawa' Dios chi tz'aqal re ru. Lix rahom li Qaawa' Dios maak'a' naxpatz' re junaq chik li poyanam. Yooko chi aatinak chirix li xnimal xrahom li Qaawa' Dios, naq lix rahom naxtaw chixjunil li poyanam. A'b'anan, lix rahom rik'in li jun li xb'aanu jun li sumwankil najalaak b'ayaq. Kama' naq laa'in wankin rub'el jun chik li chaq'rab' li tento naq tinxok chi tz'aqal re ru, ut wi tinq'et junaq reheb' li chaq'rab' a'an, ak wankin chik sa' ch'a'ajkilal. Lix rahom li Qaawa' Dios at was wiitz'in, maak'a' lix raqik, ut naqak'e reetal a'in rajlal kutan. Chan ru naq li Qaawa' toj yoo chiqab'eresinkil? Chan ru naq li Qaawa' Dios k'ajo' naq nokooxra ut nokooxtenq'a naxk'e qe chixjunil li k'a' re ru li aajel choq' qe rajlal kutan? A'b'anan, qak'ehaq reetal ut qatawaq ru naq li ani naxb'aanu jun li sumwank rik'in li Qaawa' Dios tento naq tixxok chixjunil lix chaq'rab' li xyeechi'i chikan rib' xxokb'al ut xb'aanunkil rik'in sa' li hoonal naq xb'aanu jun li sumwank rik'in. K'ajo' rusilal a'in xb'aan naq a' yaal li k'aru taawaj naru nakaye re xb'aan naq wankat sa' sumwankilal rik'in li Qaawa' Dios ut a'an tixk'e aawe chixjunil li k'aru taapatz' re. Ab'anan, wi laa'o naqanajtob'resi qib' rik'in li Qaawa' Dios, naqakanab' naqatz'eqtaana li xchaq'rab', nawan li jachok ib' ut aran nokoo'ok reek'ankil chanru naq k'aru li rusilal li wank rik'in li Qaawa' Dios ut chanru najalaak naq laa'o naqajal ajwi' li qab'e ut naqanajtob'resi qib' rik'in li Qaawa' Dios. Li Qaawa' Dios moko ka'ajwi' kooxra ta xb'eenwa. Xqil chanru naq li Qaawa' Dios kixk'e chaq li ralal jun chirib'il re naq taakamq sa' qak'ab'a'. Us ta qak'ulub' raj li kamk, us ta qak'ulub' raj li sachk sa' xk'ab'a' li qamaak, wan jun li qak'as li tento raj xqatoj laa'o. Ab'anan li Qaawa' Dios kixk'e chaq li ralal re naq a'an li taa'eek'anq re li rahilal li tento raj taaqeek'a laa'o sa' xk'ab'a' malaj sa' li xtojb'al li qamaak. Laa'in ninye naq maajun chik li rahom naxtaw junaq jo' a'in, lix rahom li Qaawa' Jesus sa' xq'axtesinkil lix yu'am chiqix Laa'o aj maak. A'an li xnimal ru rajom li kixk'utb'esi li Qaawa' Dios chiru li ruuchich'och'. Naq kixkub'si rib' li Qaawa' Jesus, ki'ab'ink sa' chixjunil li xtaqlankil toj reetal naq kikamk chiru li krus, jo' naxye Filipenses 2:8. Qak'oxlaq chanru taqasume li xrahom li Qaawa' Dios chiru li kutan a'in. Chanru taqachaq'b'e. Nawoyb'eni naq li xrahom li Qaawa' Dios tixnujtob'resi chixjunil laach'ool chiru li kutan a'in ut taaweek'a li xsahil laach'ool chi jwal sa wi'chik. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in. Nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik reheb' li qak'anjel.